Kekayu man pu. Yabe tala pu keng sarili tang panalangin ding makatuki, para pu king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Ricky and Jeng Natividad, Ronel and Sheila Natividad, Claire Sibug, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Jane Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Antonio, Rebecca, and Hart Cabral, Danganan and Tenioso family, Paciencia Sanchez, Eileen Manyalak, Randolph Sanchez, Aurea Kayanan, Sian Char Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario Maricel Crispin, Rizalin Jeronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Lilia Isip and family, Martin and Evans Mendoza and family, Edgara Gatus, Abelina Salonga, John Benedict and Ninya Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark Gianni, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Rolando, Sinprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Estela Winifreda, Manuel Epipania, Doc, Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Joshua Chea, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Dominador and Sai de Leon, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Guadalberto and Rosario Gosum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Belly and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Rose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Beth, Bay and Jun David, Arlene Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Monri and Marijo Marquez, Constantine Bless and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Benjamin Torres, Nicolas, Francisca, Jenalyn Gilas, Joanna and Jerwin Rego Sosa. Para king birthday nang Mina Dayrit, Crystal Jade Rodriguez, Dolores Sanchez, Marvin Aquino, Lisa Garcia, Jayden Coronel, Heidi Flandes, Lydia Dizon, Cindy Isip, Kay Gomez, para king wedding anniversary nang Bong and Rowena Kayanan. Para king anniversary da reng Coro Esed, Yahweh's 10th anniversary. Para king makapasubaling kayadwanan da di Bernard and Richie Rivera, Alvin and Jerly Alvaro, Annie Bichel Santiago, Roslyn May Between, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sian, Carlen, and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jensen Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Jasmine Embong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerald and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad and Elisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Agnes David, Pedro, Salvador, Eliza, Isaias, Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Inco, Estela Maria Ocampo, Vivien Lapira, Boyet, Rexen, and Roderick David, Ann Bichel Santiago, Ralph Aisel, John Romel, April Rodenel, Carlota, Raymar and Mariel, Laika Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karen, Uliana, Aaron, and Allen Pineda, Royder Yabut, Eddie and Betty Ong, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Elerly Shutles, Tito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, JB and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela, Yang Dewi and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Clarita, Maria Angela, Erica, Erby, Jonalyn Mayusim, Mark, Jessel, Ann, Marjorie, Jose, Albi, Estelita, Clarice, Brother Eddie and Sister Concha Malig and family, Jaylin Kate Malig and family, Kenneth Marijoy Malig and family, Jomar and Kay Malig, Sadi family, Randall and Princess William, Raul Lenny Gosum and family, para king malagwang kapaldanan da di Marites Ducot, Janet Mendoza, Paquito Kayanan, Raymundo Sunglao, Remigio Gosum Senior, Francis Gilbert Mahia, Sammy Soriano, Miniela Briaya Danganan, Magdalena Dalit, Gian Carlo Bautista, Dionisio Cuenco, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Deisari Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paginto, Ronald Cristobal, Ronalyn, Jonalyn Malyare, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pakatkatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Ermi Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Ragonesi, Victor Manabat, Rita Tiongco, Nerita and Ermi Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Ruperto Pontanos Junior, Marsing Lagman, Gianna Canlas, Baisel Borlongan, Daniel, Angeline, Cheryl, and Christian Taruk. Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Germaine Fanser, Lucia Flores, Raul Mañalac. Para king kapayapan da ring kaladua da di Albertini and Rosario, Eladio, Eduardo, Pedro, Emerenciana, Carlos, Cory, Simeon, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Gregorio, Juana, Apolinario, Olga, Eduardo, Fernando, Marcelo, Maria, Celerina, Cristina, Pasencia, Lorenzo, Roland Sibug, Maria Luz, Mariano, Lucila, Alejandro, Regina, Sharian Rey, Victor Paulo, Rita, Manuel, Roland, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Carlos, Beatriz, Maria, Erlinda, Florencio, Sheila, Virginia, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harwin, Renato, Vicente, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Genaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenny Bell, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Bren, Noel, Abelardo, Juan, Eulolio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Annie, John, King, Milagros, Catalina, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Boy, Carning, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrifino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC, Drenz, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Abstain, Juan, Dominga, Tarcisio, Renato, Marilen, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Ledelia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince Noah, Alexander, Felix, Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nanita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Christy, Gasa, Jose, Benamina, Angelina, Eugenio, Bansil, Benjamin, Santiago, Benjamin, Parico, Lamberto, Laurentino, Arcelia, Felix, Visitacion, Rosalina, Veronica, Jimmy, Alfredo, Roland, Sibug, Juanita, Remio, Luciano Senior, Luciano Junior. At kareng sablang kaladua keng purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ban kanita karapat-dapat tang magmasusi karing banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang lubus mibabawal king pamanyama mi karing dios-diosan na ning kekaming panaun, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamilatan kalupa nang Moises para kekami arapan ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sasaup kekaming makatalastas karing patutu nang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kapanisian na ning kekaming pamangiling king Kuaresma, gawan na ke sanang mapamintu mung balayan. Ing lugud a milalablab busal mi, mayakit sana karing dapat mi, at tairan na kami king maligayang Pasku ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kanita ngana ning Ginu kang Moises, "Mamalagua ka at kuldas na ka, uling ding kabalen mu a liwal mu ibat Ehipto, mikasala la at sikwil da ku. Kalalagua ra na namang gilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a toro king gintung linaso ra, simban de at dininan ain sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing Dios da a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anti pangasya sa buntuk ding taung deti, inya paburen mu na ku ngeni. Mua ku karela at paten ku la. Pero ika at ding lahi mu gawan da kayung metung a marangal a bansa." Dapot menigapu ya i Moises king Ginung kekang Dios, ngana, "Ginu, obat mua ka kaniting sarili mung balen a liwal mu king Ehipto, king kapamilatan na ning maragul mung sikanan at upaya. Obat dinan mu lang pamikatagun, makasabi ding tau, e Ibpa, king inyaliwal mu la mu, e Ibpa, ding memalen mu, uling buri mu la palang paten at lubusan gisanan karing kabundukan. Kalingwan mu na ing mua mu, aplakan mu ing lub mu, at e mu sa papagpa king balen mu ing anti kaniting kasiran. Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king dinan mu lang lahing kasing dakal da ring batuin king banua. At king babie mu karing lahi da ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya migbayu ya isip ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen na ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Karin king Horeb, ginawa lang metung a biserung baka, at iting larawan a pinanandayan ya ing karelang simban. Pekilibe re king Dios a mayupaya, king larawan ning baka a dikut ing kakanan na. Pakibat pu. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Kelingwan de ing Dios a migligtas karela, kapamilatan ding mayupaya nang dapat karin Ehipto. Tune makapagmulala ing depat na king bansang ita, at king dayat malat da ring timbu, makapangilabut ing pesari na. Pakibat pu. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Binalak na ing paten na la, dapot i Moises a talasuyu na, tinalakad ya ban mamilatan para karela, at e na belaus ning Dios itang karela buri nang ipagpa. Pakibat pu. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Ligaya't kapurian keka, Jesus, Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing Judio, "Nung aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku alang kabaldugan. Dapot ating aliwang patutu tungkul kanaku, at balu ku king tutu ing sasabian na tungkul kanaku. Pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E uli na ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab i Juan at maslag ya, at birian yung matula kayung sinaguli king aslag na. Ating pamipatutu tungkul kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat na ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Ila deti ring patutu kanaku, king Ibpa ing mitubud kanaku. Ing Ibpang mitubud kanaku, ya mismu patutu ya naman tungkul kanaku. E yu pa dimdam kapilan man ing siwala na, at e yu pa ikit kapilan man ing itsura na. Ala lang lugal king pusu yu ring amanu na, uling e kayu bisang maniwala king tinubud. Sasaliksikan yu la ring kasulatan, uling isipan yu king parati yu lang atuklasan ing bie alang angga. Dapot deti ila kabud ding patutu tungkul kanaku. Makanyan man, e kayu bisang lumapit kanaku, ban mikabie kayu. Aliwa ing kapurian da ring tau ing pagnasan ku, dapot balu ra kayu. Balu ku king ala kayung lugud king Dios. Dinatang ku king lagyu nang ning Ibpa ku, dapot e yu ku buring tanggapan. Nung datang ya ing aliwa king sarili nang lagyu, tatanggapan ye. Makananu kayung makapaniwala ngening pagnasan yung tanggap kapurian ibat karing tau? At e yu pagnasan ing tanggap kapurian a manibatan king bukud mung Dios. E yu isipan king aku ing mandalem kekayu king Ibpa. I Moises a panaligan yu ing mandalem kekayu. Nung meniwala kayu kang Moises, kailangan sana ing maniwala kayu kanaku, uling sinulat ya tungkul kanaku. Nung e yu paniwalan ing sinulat na, makananu kayung maniwala kareng amanu ku? Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atin pung mipagkwentung mibarkada, ngana, balu mu, king panaun ngeni, reng tau, ala na lang Dios. Ding tau ngeni, ala na lang Dios katawan. Itna ngana ning kaluguran na, ot asabi mu naman yan? O lawen mu, kayari-yari tamu king pandemya. E ta pa man talaga mekabangun masalese, gera na naman. Nung atin lang Dios katawan den, lusuban meng kasiping mung bansa, pamaten mu reng taung alang kakalaban-laban, atin yang Dios katawan yan? Sabage, ngana nining kakwentuhan na. We ta na lalaut, ngana. Keni mung kekatamung bansa, balamu wari itang Pilipino, ala ta na namang Dios katawan. Pababa ka pa mu, ngana. Ot asabi mu naman yan? Ot e mu lawen ngeni? Ngeni at potang malapit nang malapit ing eleksyon, ing alalan. Ngeni pa mu, mipapanyira na. Ngeni pa mu, mipapanatake na. Mipagkalat fake news, kalaraman, pamanyaling boto. Nung atin lang Dios katawan den, gawan da yan? Wa pin ne, ngana nining kakwentuhan na. Ikayu kapatad, atin kayu pang Dios king katawan yu? King mumunang pamamasa, dimdam taya pu inyang panaun nang Moises. Kaybat no pung liligtas Yahweh karing keng Ehipto, anyang midalakit na la, anyang i Moises menik ya bunduk, likwan no reng Israelita, at ngana ning Ginu, ay, mamalagwa ka, kuldas ka, puntalan mu reng kabalen mu. Bakit? Nawa ring gewa da? Ngana ning mumunang pamamasa, linaso deng gintu at ginawa lang metung a toro, simban de at didinan deng ain sakripisyu. Atin lang Dios katawan den? Kaibat-ibat na lang liligtas ning Apung Ginu, ibat king pangailipan da karin king Ehipto, agad-agad kelingwan da ne. At nanung sasamban da ngeni? Gintu. Oro. Makanyan la pu reng alang Dios king katawan. Agyu dang pamalit ing Apung Ginu king gintu, king pera, king kayamanan, king material a bage. Oren deng alang Dios. Nya mimingat tamu, kapatad. Pota sasabian tamu, Kristiano tamu, Katoliko tamu, atin tamung Dios katawan. Pero, king kamatutuanan, ninu ing kekatamung sasamban? Ninu ing kekatamung paniwalan? Ninu ing kekatamung tutukyan? O te tamu mo kutnan ing sarili tamu. Makananu tayang akit at apakibatan nung atin ta pang Dios katawan? Ngana ning Ebanghelyo, ing Ginu tang Jesucristo yang mismung magsalita, ing patutu yakung tinubud na ning Ibpa, daraptan ku ing inutus ning Ibpa kanaku. At ding dapat ku, ilang masalang patibe at patutu, king yaku pin tinubud na ku ning Ibpa. Nanu waring gagawan na ning Ginu? Pupunta la no ring pakakalulu, pupunta la no ring makasalanan, manulu ya, papakayap ya, patawaran no ring mikasala, manaral ya, at ing aral na, ding amanu na, para la ngan king kayapan da ring makiramdam kaya. At pota pung manaral ya, ya mismu gagawa na ing tuturu na karela. At miyaliwa pang bageng gewa na ning Ginu. Oren deng patutu na atin ya namang Dios ing katawan na tinubud ne ning Ibpa. Kutnan ta ne mu pu ing sarili tamu. O itamu kaya, atin ta pang Dios katawan? Nanung gagawan tamu? Nanung sasabian tamu? Nanu la ring pamirapat-dapat tamu? Sana pu potang marap tamu king Apung Ginu, oren deng yampang tamu kaya. Anting patutu na itamu man, atin ta pang Dios katawan. At sana panalangin tamu deng kapatad tamung malilili, malilitu, e pa makapagdesisyun nung atin lang Dios o ala king katawan da, itamu sanang maging instrumento ban kanita lumakad la king tune dalan papunta king Dios. Makananu ta la pung ayabit, makananu ta lang ayagkat, kapamilatan na naman ning kekatamung mayap a pialimbawanan. Na sana itamu man mismu maging tamung patutu. Na potang akakit da katamu reng kaparatang tau, akakit da aliwa itamu. Nune akakit da ing Dios atyu kekatamu. Aku pin pu, ing akakalingwan ta na ngeni, na itamu ngan ibat ta ngan king Dios. Na milalang tamu king wangis at lupa ning Ginu. At potang itamu, itang tau, magpakatau tamu, mas lalung lulwal ing panga-Dios tamu. Potang maging tang maganaka, potang maging tang mapamatawad, potang maging tang mapanitindi, mapagpasensya, Misasaup-saupan, mipapanantabe, misasanmetung. Kasanting po, ne? Lulwal ing pangatau tamu. At pota pung lulwal ing pangatau, mas lulwal ing pangadios tamu. Kesa naman pu king marok a panugali, e pu lulwal ing pangatau at pangadios, lulwal ing pangademonyo, ing pangamakasalanan tamu. Panalangin tamu pu kaniting kapagmasusyan na sana detang aduang mibarkada, misan a aldo, ing pipagkwentuan da, ay, atin la pa palang Dios katawan deng tau. E pa naman pu tatalwing e gana-gana. Pwede pa naman magbayu. At yan pu ing kapanyausan ning panaun ning Kuaresma, ing pamagbalik lub king Dios. Patunayan ta na pu, agyu tamung magbalik kaya. At sana, asabi tamu naman king sarili tamu, atin tamung Dios king kekatamung pangatau. Amen. Kapatad, ing sablang mayap magmula king Dios. Manalangin ta keya para king sabla tang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para king Santa Iglesia Katolika, manan na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang labis-labis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing pamuntuk ning gobyernu, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayu at maslag a lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing daralan kasakitan, ing karela sanang kasakitan, magobrang anting pataba, at papamungan na lang mitmung tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta magselus o manganbirya karing aliwa, nune magobra tamung mitmung katapatan king lugal a tituk na kekatamu ning Ginu king keyang ubasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Ibpa mi, paligayan ka nung mamunga king dakal. Iti sana malyari kapamilatan ning matalik ming pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sana ing kekaming kaynan, iting sakripisyung daraun mi, pagdala na ke sanang kadalisayan at sikanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimo. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun. Nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub ming larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming keka ligaya, lain makiabe lan tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a binaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye neng kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, ban mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan. Kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ipanalangin mu kami, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayupayan at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilug a agpang king kaburian mu. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, yeng milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan mu ke sana karing kekeng kasalanan at itimawa karing kekeng kamalian, kapamilatan da ring sakramento kekaming tatanggapan. Uling ding kasalanan mi, pagdara na keng kalungkutan, dapot ing kekang pengakung kaligtasan, pagdala na keng tulang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana ngan ngeni king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.